Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ba'du. Alhamdulillah. Berada di awal bulan Sya'ban al-Mubarak. Bulan Sya'ban diberi nama Sya'ban daripada kata sya'aba. Sya'aba yang bercabang. Kalau pokok itu dahannya bercabang, buahnya banyak. Dengan banyaknya cabang. Bulan Sya'ban diberi nama Sya'ban disebabkan banyaknya turunnya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala di bulan Sya'ban. Oleh sebab itu diberi nama Sya'ban. Bulan ini bulan yang menjadi saksi kepada beberapa peristiwa besar. Yang pertama, perubahan kiblat daripada Masjid Al-Aqsa menuju ke Masjid Al-Haram atau Ka'bah. Berlaku di bulan Sya'ban. Disebabkan oleh kerana ketika perintah salat 5 waktu itu turun kepada Rasulullah pada peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi salat masih menghadap ke Baitul Maqdis ketika berada di Mekah. Cuma posisi salatnya Nabi itu menghadap ke Ka'bah pada masa yang sama menghadap Baitul Maqdis. Kalau Baitul Maqdis sebelah sini, Nabi selalu salatnya di sini, Ka'bah di sini. Jadi menghadap Ka'bah, selalu menghadap Baitul Maqdis. Ketika berhijrah ke Madinah, maka posisi Madinah berada di sini. Jadi Nabi salat menghadap Baitul Maqdis, membelakangi Ka'bah. 17 bulan Nabi salat di Madinah menghadap Baitul Maqdis. Nabi berhijrah bulan Rabiul Awal. Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumadal Tsani, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumadal Tsani, Rajab, Sya'ban. 17 bulan Nabi salat menghadap Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa. Di Madinah, Nabi mengharapkan agar supaya diubah oleh Allah kiblat itu kembali ke kiblat asal, yaitu Ka'bah. Karena rumah pertama yang dibangun itu adalah Ka'bah. Cuma berubah arah kiblat itu ketika Bani Israel dijadikan oleh Allah untuk mereka kiblat menghadap Baitul Maqdis, dan Nabi terakhir sebelum Nabi Muhammad itu adalah Nabi Isa dan kiblatnya masih Baitul Maqdis. Ketika Nabi diangkat menjadi Nabi meneruskan menyempurnakan kenabian yang didahului oleh Nabi Isa, maka Nabi tetap menghadap Baitul Maqdis karena kiblat waktu itu masih Baitul Maqdis. 17 bulan berada di Madinah, Nabi meminta kepada Allah agar supaya diubah ke Ka'bah, barulah turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falan walliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Ayat itu turun ketika Nabi salat di masjid yang sekarang dinamakan Masjid Al-Qiblatain. Masjid dua kiblat. Sebab itu kalau sekarang sudah tak ada dah dua kiblat, tu ada satu kiblat saja menghadap ke Ka'bah. Dulu ada dua kiblat. Pasal orang silap menghadap, nampak dua mihrab ada bagi solat. Sehingga satu menghadap Baitul Maqdis. Maka ditutuplah mihrab yang menghadap ke Baitul Maqdis dan hanya ditinggalkan satu mihrab saja menghadap ke Ka'bah. Pasal orang silap. Faham dong? Masjid itu menjadi saksi perubahan yang berlaku daripada perubahan kiblat. Nah, itu kejadian pertama di bulan Sya'ban. Kejadian yang kedua, seperti mana disebutkan oleh Imam As-Samarqandi dan juga Imam Al-Qastallani, mengatakan bahwa turunnya perintah berselawat kepada Nabi dalam Al-Quran, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima, itu turun di bulan Sya'ban. Oleh sebab itu ada asar
yang menyebut kalau bulan Sya'ban ini bulannya Rasulullah. Apa sebab dinamakan bulannya Rasulullah? Disebabkan oleh kerana bulan ini turun firman Allah untuk bersalawat kepada Rasulullah pada ayat yang saya baca tadi. Ini beberapa peristiwa yang berlaku bulan Sya'ban. Dan yang terakhir adalah bulan Sya'ban ini bulan diangkat amal perbuatan manusia sebagai laporan tahunan. Terdapat sistem yang diatur oleh Allah, laporan amal perbuatan manusia dihantar kepada Allah, itu ada laporan harian, mingguan, dan juga tahunan. Laporan mingguannya Isnin dan Khamis. Laporan hariannya belum terbenam matahari dan terbit fajar. Laporan tahunannya di bulan Sya'ban. Baginda Rasulullah bersabda, ketika ditanya, "Ya Rasulullah, aku nampak engkau banyak berpuasa di bulan Sya'ban." Beliau menjawab, "Hadza syahrun yaghfulu anhun nas." Ini bulan ramai orang yang tidak ambil berat. Ma baina Rajab wa Ramadan. Yaitu bulan di antara Rajab dan Ramadan, yaitu bulan Sya'ban. Hadza syahrun yurfa'u fihi al-a'mal. Ini bulan diangkat amal perbuatan manusia. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'im. Dan saya ingin amal perbuatan saya diangkat sementara saya berada dalam keadaan berpuasa. Dipilihnya amal ibadah puasa oleh Nabi untuk diperbanyak di bulan Sya'ban dengan harapan agar supaya dilihat catatan amalan itu di penghujungnya adalah amal ibadah puasa, disebabkan oleh kerana di antara sekian amal ibadah yang dibalas dan diberi pahala oleh Allah, yang pahalanya tidak diketahui oleh malaikat adalah ibadah puasa. Malaikat tak tahu. Yang selainnya malaikat diberitahu. Kecuali amal ibadah puasa. Katanya, فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ. Ibadah puasa itu adalah untuk aku, untuk Allah, dan aku yang akan balas langsung. Yakni balasannya hanya Allah yang tahu. Dipilihnya puasa itu oleh Nabi untuk diperbanyak di bulan Sya'ban kerana mengharapkan agar supaya ibadah yang disenangi oleh Allah, yaitu ibadah puasa, menjadi sebab syafaat kepada amalan-amalan yang lain yang mungkin terkurang dalam setahun, didapati di penghujung itu puasa semua. Boleh jadi sebab yang kurang-kurang itu, walaupun tak ada kurang pada amalnya Nabi, itu untuk kita, supaya menjadi sebab syafaat kepada kekurangan amal-amal yang kita lakukan sepanjang tahun. Di penghujung laporannya itu adalah banyak amal ibadah puasa. Jadi kita ambil peluang di bulan Sya'ban ini untuk kita memperbanyak berpuasa dan juga bersolawat kepada Nabi SAW. Kita teruskan surat Maryam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Dzalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladzi fihi yamtarun." Demikian kisah Isa putra Maryam. Qaulal haqq, kisah itu kisah yang benar, yang mana mereka berselisih. Ayat membicarakan tentang kisah Nabi Isa sebelumnya yang kita sudah bahas panjang lebar. Dan setiap kali disebut dalam Al-Quran atau banyak kali disebut dalam Al-Quran, bila disebut nama Isa, itu selalunya disebutkan Isa ibn Maryam, putra Maryam. Sebagai penghormatan dan juga sebagai perlindungan, kalau Nabi Isa ini adalah anak yang sah dan bukan anak haram seperti mana dituduhkan oleh sebahagian kelompok Yahudi yang menuduh Nabi Isa adalah hasil daripada zina wal'iyadzubillah, seperti mana hal itu dituduhkan oleh orang-orang Yahudi kepada Nabi Isa. Maka Al-Quranul Karim daripada awal lagi bila menyebut Nabi Isa putra Maryam, dinisbahkan nasabnya Allah Subhanahu wa taala untuk melindungi kehormatannya.
Nabi Isa alaihissalam setelah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, terdapat 4 kelompok yang berselisih tentang status Nabi Isa. Itulah yang dimaksudkan qaulul haqqi alladzi fihi yamtarun, yakni perkataan dan kisah yang benar tentang Isa yang dikisahkan oleh Allah dalam Al-Qur'an, namun di situ ada orang-orang yang berselisih, berbeza, ragu tentang Nabi Isa. Kita semua sedia maklum bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengangkat Nabi Isa dan diletakkan oleh Allah di langit yang kedua bersama dengan Nabi Yahya. Seperti mana hal ini diceritakan oleh Nabi SAW ketika Isra dan Mi'raj, aku jumpa dengan Nabi Isa bersama dengan Nabi Yahya di langit yang kedua. Kita tidak memperbahaskan macam mana naik ke langit, macam mana berada di langit, karena ini semua adalah umur ghaibiyah, hal yang gaib yang kita beriman karena yang memberitahukan adalah wahyu. Maka kita pun beriman karena hal-hal yang namanya wahyu terkait dengan hal gaib yang dituntut adalah iman bukan akal. Karena akal tidak dapat mengesan hakikatnya. Karena itu satu berita, daripada mana kita tahu. Kita sekarang percaya syurga itu ada. Mana buktinya? Mata pernah tengok ke? Telinga pernah mendengar ke? Tidak pernah. Tangan pernah menyentuh ke? Tidak pernah. Macam mana kita percaya? Macam mana kita tahu syurga itu ada? Allah yang beritahu, Nabi yang beritahu. Maka iman kita, kepercayaan kepada apa yang disampaikan oleh Allah dan juga Rasulnya. Dan ini yang menjadi keistimewaan kepada orang-orang yang beriman untuk percaya kepada semua hal yang gaib yang diberitahu oleh Allah dan juga oleh Rasulnya. Termasuk hal Nabi Isa alaihissalam. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Mereka tidak membunuh, mereka tidak meletakkan Nabi Isa pada salib, akan tetapi diserupakan oleh Allah seseorang menyerupai Nabi Isa untuk dibunuh. Ini orang lain, bukan Nabi Isa yang sebenar. Barrafa'ahu Allah, tapi Nabi Isa itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, setelah Nabi Isa diangkat, ada golongan namanya Al-Yaqubiyah. Ada golongan namanya An-Nasturiyah. Ada golongan namanya Al-Israiliyah. Dan ada golongan namanya Al-Muslimun. Ada 4 padri bertemu satu dengan yang lain dan membicarakan tentang Nabi Isa. Siapa Nabi Isa? Satu mengatakan Nabi Isa itu Tuhan. Maka 3 ini mengatakan kamu berdusta. Nabi Isa bukan Tuhan. Ketiga ini tanya, kalau kamu bagaimana? Uskuf yang padri yang kedua. Katanya Nabi Isa ini anak Tuhan. Maka yang lain mengatakan kamu dusta. Nabi Isa bukan anak Tuhan. Yang ketiga mengatakan kalau kamu bagaimana? Tadi pertama sudah cakap, yang sudah cakap, sekarang yang ketiga bercakap. Kalau menurut kamu bagaimana? Katanya, yang ketiga mengatakan Isa itu adalah salah satu daripada Tuhan. Jadi yang satu Isa itu Tuhan, yang satu kata anak Tuhan, yang satu kata salah satu daripada 2 Tuhan. Siapa lagi? Allah dan juga Nabi dan juga Siti Maryam. Itulah yang disebut oleh Allah dalam Al-Quranul Karim tentang dakwahan segolongan tentang Nabi Isa dan ibunya. Ya Isa bin Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Wahai Isa putra Maryam, adakah kamu mengatakan kepada kaum kamu untuk menjadikan aku, yakni Isa, dan ibu aku Siti Maryam 2 Tuhan selain daripada Allah? Yakni bersama dengan Allah jadi 3 lah. Jadi ada golongan yang mengatakan Isa itu Tuhan, ibunya Tuhan, Allah pun Tuhan. Berarti ada 3 Tuhan. Yang satu mengatakan tidak, yang Nabi Isa anaknya Tuhan. Ada unsur ketuhanan pada Nabi Isa. Tapi ibunya bukan Tuhan. Ada mengatakan Isa itu Tuhan. Ketiga-tiga ini mendustakan satu dengan yang lain. Yang keempat adalah yang mengatakan Isa itu Abdullah.
yakni hamba Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka adalah golongan orang-orang al-muslimun, orang-orang muslim yang beriman kepada Nabi Isa sebagai hamba Allah dan juga rasulnya. Siapa yang beriman kepada Nabi Isa sebagai hamba Allah dan rasulnya? Di antaranya adalah An-Najasyi. An-Najasyi itu beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Dan dia berkeyakinan kalau Nabi Isa bukan Tuhan dan bukan anak Tuhan. Dia berkeyakinan Isa itu adalah hamba Allah dan Rasulnya. Oleh sebab itu ketika dibacakan Al-Quran oleh Ja'far bin Abi Talib, ketika berjumpa dengan An-Najasyi, Ja'far bin Abi Talib berhijrah ke Habasyah. Kemudian dipanggil oleh An-Najasyi. Ditanya oleh An-Najasyi tentang Rasulullah SAW. Satu demi satu. Kemudian apa yang diturunkan kepada Nabi kamu itu mengenai Isa. Maka dibacakan surat Maryam oleh Ja'far bin Abi Talib. Kisahnya bagaimana Nabi Isa itu dilahirkan, menangis An-Najasyi dan padri-padri yang ada di sekelilingnya sampai basah janggut mereka melihat detailnya Allah mengkisahkan kelahiran Nabi Isa. Dan An-Najasyi mengakui apa yang turun kepada orang yang mengaku dirinya sebagai Nabi, yaitu Rasulullah, dan apa yang ada dalam Injil adalah keluar daripada sumber yang sama. Quran itu datang daripada Allah, Injil pun juga menceritakan juga tentang Nabi Isa, juga datang daripada Allah, sama. Beriman An-Najasyi kepada baginda Rasulullah SAW. Termasuk juga golongan orang-orang yang beriman kepada Nabi Isa sebagai hamba Allah dan Rasulnya adalah siapa itu? Waraqah ibn Naufal. Waraqah ibn Naufal, pakciknya Siti Khadijah, seorang Kristen. Beriman kepada Nabi Isa sebagai hamba Allah dan Rasulnya, bukan sebagai Tuhan. Dan dengan demikian kita mendapati bahwa di antara umat Kristen dahulu, tidak semuanya sepakat kalau Nabi Isa itu adalah anak Tuhan atau salah satu daripada tiga Tuhan. Ya, ini semuanya berbeza. Apa sebabnya? Kita kalau tengok penulisan Injil itu lebih kurang 100 tahun lebih atau ya mungkin lebih. Disusun setelah diangkatnya Nabi Isa, setelah ketiadaan Nabi Isa. Agaknya 100 tahun tuh apa yang berlaku daripada tokok tambah dan silapnya informasi waktu itu mereka yang ingin mencatat mencatat Injil pada ketika itu, dan ini adalah perbezaan antara Injil dengan Al-Quran. Al-Quran itu terpelihara di mana saja. Walaupun jarak zaman itu cukup jauh antara Rasulullah sebagai penerima Al-Quran dengan umat manusia sepanjang zaman. Kita sudah 1400 tahun lebih daripada turunnya Al-Quranul Karim. Quran macam tu dibaca di zaman Nabi sampai sekarang. Di Afrika dengan cara yang sama. Di Eropa bacaan yang sama. Di Asia pun juga sama. Tak ada orang baca Quran dengan bahasa Inggris atau dengan bahasa Swahili. Wala dengan bahasa Melayu, tak ada. Tetap dengan bahasa Arab. Terpelihara. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu hafidhun. Pada lebih kurang 320 lebih Masehi. Ketika Konstantin berkuasa, disitulah ditetapkan ketetapan akidah umat Kristen yang mengatakan kalau Isa itu anak Tuhan. Konstantin ketika berkuasa dan beliau terpengaruh dengan ibunya yang bernama Helena, orang perempuan Kristen totok yang mendidik kepada Konstantin. Sebagai waliul ahad, sebagai waliul ahad ini apa namanya? Waliul ahad ini, waliul ahad. Pengganti kepada ayahnya yang berkuasa, ayahnya raja,
dan dia adalah penggantinya kepada ayahnya. Ayahnya menyembah berhala. Konstantin terpengaruh dengan ibunya yang Kristen. Ketika dia menjadi raja, maka dijadikan agama Kristen sebagai agama rasmi. Setelah dijadikan agama Kristen agama rasmi, dilihat padri-padrinya berbeza pendapat mengenai akidah, yaitu tentang status Nabi Isa. Dikumpulkan lebih daripada 2000 padri untuk diskus tentang status Nabi Isa. Nabi Isa ini siapa? La haula wala quwwata illa billah. Setelah 200 tahun daripada terangkatnya Nabi Isa alaihissalam. Satu pertemuan besar diadakan di wilayah namanya Nisya. Dalam bahasa Arab Niqiyah. Di situ padri 2000 lebih ini berbincang tentang status Nabi Isa. Lebih kurang pembahasannya daripada 4 yang saya sebutkan tadi itu. Namun Konstantin cenderung untuk mengatakan Isa anak Tuhan. Maka daripada perbezaan pendapat itu dijadikan oleh Konstantin pilihan sebagai agama rasmi. Di bawah kepimpinannya berkeyakinan kalau Nabi Isa adalah anak Tuhan. Maka rasmilah pada waktu itu dibangunlah gereja-gereja dengan banyak untuk diajarkan tentang akidah Kristen yang mengatakan Isa anak Tuhan. Walaupun hal ini tidak disetujui oleh padri-padri yang lain. Padri-padri yang tidak bersetuju dianggap pembangkang. Dihukum, dipulaukan. Di antaranya seorang padri bernama Arius yang menafikan kalau Isa itu anak Tuhan. Maka dia dipulaukan, dihukum karena enggan untuk menerima arahan keputusan yang diputuskan oleh Konstantin. Alhasil, ringkas cerita, munculnya istilah anak Tuhan itu adalah setelah sekian lama Nabi Isa diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dzalika atau qaulul haqq alladzi fihi yamtarun. Dzalika Isa bin Maryam qaulul haqq alladzi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Tidaklah Allah itu memerlukan untuk menjadikan untuk dirinya anak. Untuk apa Allah perlu dinisbahkan kepadanya anak? Orang-orang kafir Mekah mengatakan Allah ini ada anak perempuan. Siapa anak perempuannya Allah? Malaikat. Daripada mana dia dapat itu? Mimpi apa dia orang itu? Perempuan atau malaikat di awalnya sudah malaikat diberikan jantina. Mereka tengok tidak, jumpa tidak, komunikasi tidak. Apa dalam pikirannya? Demikian itu kalau otak seseorang itu diracuni, dihantui oleh ideologi yang diilhamkan oleh syaitan, dia boleh berkeyakinan kepada perkara yang batil dan dianggap itu perkara yang hak. Macam zaman kita sekarang ini. Ideologi perkahwinan sama, sejenis mithliyah. Laki dengan laki, perempuan dengan perempuan. Kebebasan, kepala otak di kebebasan. Kalau kebebasan orang boleh kawin dengan kambing. Boleh kawin dengan kalau dengan dasar kebebasan mutlak seperti itu. Bertentangan dengan akal pikiran waras, bertentangan dengan fitrah, bertentangan dengan segala-galanya. Tapi diperjuangkan. Ada dananya. Ada yang memonitor. Ada yang mempengaruhi. Karo, fulan, kena terima, kena buka, kebebasan. Itu pemikiran yang terbalik. Ya, kita tidak perlu untuk merasa hairan karena di akhir zaman benda-benda pelik akan muncul, yang lebih pelik pun akan muncul nanti. Kal fil hadis, kata Nabi SAW. Bagaimana kamu bila hidup di satu zaman orang itu tidak lagi mengajak kebaikan dan mencegah kemungkaran? Kata sahabat,
Adakah itu akan berlaku wahai Rasulullah? Kata Nabi, yang lebih teruk daripada itu berlaku. Kalau apa yang lebih teruk wahai Rasulullah? Bagaimana kalau kamu hidup di satu zaman orang sudah mengajak kepada kemungkaran dan mencegah kebaikan. Berbaliknya, tadi meninggalkan, sekarang mengajak kepada kemungkaran dan mencegah berbuat baik. Kata sahabat, itu terjadi wahai Rasulullah. Kata Nabi, yang lebih teruk daripada itu akan terjadi. Kalau apa itu yang lebih teruk? Kaifa bikum idza ra'aitumul ma'rufa munkar wal munkar ma'ruf. Bagaimana kamu hidup di satu zaman, kamu tengok ma'ruf jadi mungkar. Kamu tengok mungkar jadi ma'ruf. Dah terbalik neraca, timbangan untuk menilai yang mana hak, mana batil, mana ma'ruf, mana mungkar. Sehingga orang kalau mengajak kepada kemungkaran, dia tahu benda itu mungkar. Tapi kalau orang melihat mungkar ma'ruf, ini sudah bukan lagi mengajak, dia sudah mempertahankan itu mungkar karena dilihatnya sebagai ma'ruf. Dia mempertahankan batil, dilihatnya itu hak. Macam kita punya zaman sekarang. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allah tak perlu kepada apapun juga. Maka lillahi an yattakhidha min waladin subhanah idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kamu mempertikai tentang Isa bagaimana dilahirkan tanpa adanya seorang ayah. Allah Subhanahu wa taala punya kuasa itu dengan kun fayakun. Menciptakan Siti Hawa tanpa ibu, menciptakan Adam tanpa ayah, tanpa ibu. Yang diciptakan lebih hebat daripada Nabi Isa, Allah mampu. Apatah lagi menciptakan Nabi Isa yang tidak lebih hebat daripada ciptaan Nabi Adam. Isa masih ada ibu, Nabi Adam la ibu wala abah. Macam mana boleh jadi Adam? Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Nabi Adam dicipta oleh Allah daripada tanah, berbentuk manusia. Lepas itu kun fayakun, jadi Adam. Ya subhanallah, ada darah, ada jantung, ada otak, ada mata, ada telinga. Daripada tanah. Tanah, macam mana boleh jadi mata? Macam mana boleh jadi ada darah mengalir dalam tubuh badan ini? Kun fayakun. Tidak ada perkara yang mustahil bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Setiap ahlul kitab itu pasti akan beriman kepada Nabi Isa sebelum wafatnya Nabi Isa. Setiap ahlul kitab akan beriman kepada Nabi Isa sebelum wafatnya Nabi Isa. Yani Nabi Isa akan wafat? Ya, wafat. Bila? Setelah nanti di akhir zaman diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Isa akan berjuang dan akan meninggal dunia. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Kaifa bikum idza nazala bikum ibnu Maryam wa imamukum minkum?" Bagaimana kamu hidup di satu zaman nanti Nabi Isa bin Maryam akan turun dan yang menjadi imam kepada kamu adalah salah seorang daripada kamu. Yani pemberitahuan daripada Nabi kalau di akhir zaman nanti Nabi Isa akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah diangkat, masa zaman Nabi Isa akan diturunkan kembali dengan beberapa tugas. Diturunkan di Manaratul Baydha, menara putih di Syam. Dan turun di situ. Macam mana turunnya Allahu a'lam. Allah Subhanahu. Akan ditemani oleh malaikat. Tujuannya adalah untuk membunuh kepada Ad-Dajjal. Tujuannya adalah untuk menghancurkan salib. Tujuannya adalah untuk menegakkan keadilan. Dan untuk membunuh kepada babi. Kenapa babi dibunuh? Tak berdosa pun babi itu. Apa silapnya itu babi?
Mungkin orang akan bertanya seperti itu. Sama juga, itu salib kan cuma kayu atau batu. Untuk apa dipecahkan oleh Nabi Isa? Batu saja. Ianya adalah memecahkan salib ataupun membunuh kepada babi bukan semata-mata karena bahan yang dibuat salib, kayu atau batu, atau karena babi itu sendiri. Ini berkaitan dengan ideologi golongan orang yang menjadikan salib itu tempat Nabi Isa disalib dan babi adalah sebagai makanan yang dihalalkan dan dinisbahkan kepada ajaran Kristen. Yang dilakukan oleh Nabi Isa itu adalah menolak ideologi yang salah terhadap salib dan juga terhadap babi, pemahaman. Dan juga membunuh kepada Ad-Dajjal. Pembunuhan kepada Ad-Dajjal akan berlaku di Babul Lud. Babul Lud itu dekat Palestina, dekat Baitul Maqdis. Ada pintu namanya Babul Lud. Ini semua disebutkan oleh Nabi SAW. Nabi Isa ketika turun sebagai Nabi, ya, tetapi bukan sebagai Nabi di zamannya. Sebagai Nabi di zaman Nabi Muhammad SAW. Kalau begitu penutup Nabi adalah Nabi Isa kalau begitu. Bukan. Kenabian Nabi Isa itu mendahului kenabian Nabi Muhammad. Turunnya ke atas muka bumi ini bukan membawa ajaran Nabi Isa pada Injil, tapi membawa ajaran Nabi Muhammad pada Quran. Jadi status kenabiannya kekal, tapi risalahnya bukan lagi risalah Nabi Isa. Risalah Nabi Muhammad SAW. Apa buktinya? Wa imamukum minkum. Yang menjadi imam pada salat kamu waktu itu ketika Nabi Isa turun adalah salah seorang daripada kamu. Kamu di sini umatnya Nabi Muhammad SAW. Siapa yang dimaksudkan? Al-Mahdi. Beliau yang akan menjadi imam, Nabi Isa menjadi makmum. Ikut salatnya siapa? Salatnya umat Nabi Muhammad SAW. Syariatnya Nabi Muhammad SAW. Demikian di dalam hadis dinyatakan tentang Nabi Isa. Dan akan pergi ke haji. Nabi Isa akan pergi. Bil hadis dinyatakan. Baginda bersabda, Nabi Isa akan pergi ke haji. Dan juga umrah. Allahu alam, tak disebutkan. Talbiyahnya itu, niatnya ketika memakai ihram, haji dan umrah sekaligus, atau diasingkan. Falhasil, haji dan umrah akan dilakukan oleh Nabi Isa. Melalui syariat siapa? Syariat Nabi Muhammad SAW. Lalu kemudian, kata baginda Rasulullah, dan setelah itu dia akan menziarahi aku. Kata Nabi, dia akan menziarahi aku. Itu punya zaman sekarang ziarah Nabi bukan bahagian daripada haji dan umrah. Kita pengikutnya Nabi Isa. Bukan pengikutnya orang yang cakap macam tu. Awak tak nak pergi khalabu rofisitin dahiyah kata orang Mesir. Kita akan pergi ziarah karena Nabi Isa berziarah, karena Nabi suruh kita berziarah. Nabi Isa pun akan pergi ziarah setelah haji dan umrah akan menziarahi Nabi Muhammad SAW. Demikian perincian yang disebutkan oleh baginda Rasulullah SAW tentang Nabi Isa. Dan Nabi Isa akan menjadi saksi dan sebab terangkatnya musibah besar yang berlaku di akhir zaman, yaitu Ya'juj dan Ma'juj. Beliau akan menjadi saksi dan menjadi sebab fitnah Ya'juj dan Ma'juj itu dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan doa yang dimustajabkan oleh Allah akan doa Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa akan setelah membunuh kepada Ad-Dajjal dan juga berjaya menegakkan keadilan di atas muka bumi ini, lalu kemudian akan datang fitnahnya Ya'juj dan Ma'juj, akan melakukan kerusakan di atas muka bumi ini. Ya'juj dan Ma'juj itu jumlahnya jangan tanya.
Jumlahnya begitu banyak sampai dikatakan dalam riwayat lalu di Sungai Furat dekat Irak sana. Itu masing-masing daripada Ya'juj dan Ma'juj lalu minum sampai sungai itu kering. Sampai yang last sekali daripada Ya'juj dan Ma'juj, mana air? Kebiasaan itu ada air, airnya habis. Tidak ada apapun kecuali akan dirosakkan oleh Ya'juj dan Ma'juj. Sehingga umat manusia dibawa oleh Nabi Isa alaihissalam untuk melarikan diri daripada kekejaman Ya'juj dan Ma'juj, pergi ke lereng ke atas bukit dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentera Allah untuk mematikan Ya'juj dan Ma'juj. Sehingga mereka ini mayatnya bergelimpangan di setiap tempat dan menjadi makanan kepada binatang buas, sehingga semua binatang buas gemuk, kenyang, kalau jumpa orang tak kacau dah. Karena dah kenyang dengan memakan bangkainya Ya'juj dan Ma'juj. Dan dipenuhi dengan bau busuk karena bangkai tersebut. Nabi Isa berdoa sekali lagi kepada Allah, diturunkan hujan oleh Allah yang lebat, bangkai semua dibawa sampai ke lautan menjadi subur. Kembali bumi ini dan tumbuh-tumbuhan hijau. Pada saat itu dimatikan oleh Allah Nabi Isa dan semua orang-orang yang beriman, sehingga tidak ada di atas muka bumi ini orang yang menyebut nama Allah. Quran akan hilang tulisannya walaupun mushafnya itu ada. Kalau dibuka kosong semua. Orang yang awalnya menghafal Al-Quran, dia lupa. Walhasil yang ada iman akan dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga tidak ada di atas muka bumi ini seorang pun yang menyebut nama Allah, melainkan dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah kepada mereka yang hidup tanpa ada iman berlaku kiamat kepada mereka. Dan mereka adalah orang yang paling teruk, kata Nabi Muhammad SAW, yaitu mereka yang hidup di zaman ketika kiamat berlaku. Matahari terbit daripada barat dan gunung ganang diciduk, dan berlakulah kiamat seperti mana diuraikan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Ada berkenaan dengan Nabi Isa alaihissalam. Wa inna allaha rabbi wa rabbukum fa'buduh hadha suratun mustaqim. Sesungguhnya Allah adalah Tuhan kami, Tuhan aku, wa rabbukum, dan Tuhan kamu, bukan Isa, bukan Siti Maryam, tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Jangan mendustakan kepada Allah dengan menjadikan Isa anak Tuhan atau salah satu daripada 3 Tuhan. Demikian ibunya. Jalan yang benar, jalan yang lurus adalah Allah adalah Tuhan. Bagi aku, bagi bagi Nabi Muhammad, bagi Nabi Isa, bagi seluruh manusia, dan untuk kamu juga Tuhan kamu semua, fa'buduh, sembahlah dia, yakni Allah. Hadza suratun mustaqim. Fakhtalafal ahzab min bainihim fawailul lil ladzina kafaru min mashhadi yaumin azim. Maka berbeza pendapat orang-orang pengikut Nabi Isa. Berbeza pendapat mengenai Nabi Isa sebagaimana 4 golongan yang saya sebutkan tadi. Allah berfirman, fawailul lil ladzina kafaru min mashhadi yaumin azim. Celaka kepada orang-orang kafir yang menisbahkan kepada Nabi Isa bukan yang ada pada Nabi Isa sebagai anak Tuhan, sebagai Tuhan dan selain-lainnya. Tuhmahan yang batil kepada Nabi Isa. Allah berfirman, celaka kepada mereka akan apa yang akan mereka terima nasibnya nanti di hari kiamat daripada azab Allah. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. Mereka akan mendengar, mereka akan melihat kebatilan yang mereka pegang di dunia tentang Nabi Isa ketika mereka datang kepada kami. Nanti di hari kiamat maksudnya, lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dhalalin mubin. Orang-orang yang zalim itu berada dalam kesesatan yang nyata. Wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiyal amru fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Dan berikan peringatan kepada mereka, wahai Rasulullah Muhammad, tentang orang-orang yang menuduh kepada Nabi Isa dengan macam-macam tuduhan, atau orang-orang kafir yang menisbahkan kepada Allah bukan yang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Maka diingatkan oleh Nabi SAW kepada mereka akan hari hasrah, yaumal hasrah. Apa itu hasrah? Hari penyesalan. Hari penyesalan. Apa yang dimaksudkan hari penyesalan?
Dan nanti di hari kiamat, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, di hari kiamat nanti orang akan dimasukkan surga dan orang akan dimasukkan neraka. Bagi mereka yang masih berada di neraka daripada golongan orang-orang beriman, bila selesai prosesnya dalam neraka, mereka akan dikeluarkan untuk masuk dalam surga. Sehingga tidak ada lagi orang yang akan dikeluarkan daripada neraka untuk masuk surga. Pada waktu itu, diambil oleh Allah satu makhluk. Ditanya kepada penghuni surga, wahai penghuni surga, tahukah kamu apa ini? Mereka diberitahu kalau wujud makhluk itu adalah kematian. Lalu dipanggil ahli neraka, wahai ahli neraka, tahukah apa ini? Ahli neraka setelah diberitahu kalau itu adalah kematian, mereka mengatakan itu adalah kematian. Maka makhluk itu seakan-akan disembelih untuk dimatikan, mati itu pun akan merasakan kematian. Maknanya tiada lagi kematian bagi ahli surga, tiada lagi kematian pada ahli neraka. Disitulah ahli neraka menyesal yang tidak dapat digambarkan penyesalannya, karena mereka kalau masih ada kematian, kalau dalam neraka kena seksa boleh mati, lebih baik mati dalam neraka, kena seksa, selepas itu tak ada lagi merasakan kesakitan. Tapi karena kematian itu sudah dimatikan, maka tiada lagi kematian kepada mereka yang berada dalam syurga ataupun dalam neraka. Yang ada dalam syurga gembira luar biasa, yang berada di dalam neraka menyesal luar biasa. Pada waktu itu ditutup pintu syurga, ditutup pintu neraka. Dikatakan kepada ahli syurga, ya ahlal jannah, wahai penghuni syurga, kekallah kamu di dalamnya, tiada lagi kematian bagi kamu. Wahai penghuni neraka, kekallah kamu berada di dalamnya, tiada kematian bagi kamu. Semoga kita termasuk daripada penghuni syurga. Ya Rabbal Alamin, amin ya Rabbal Alamin, amin ya Rabbal Alamin. Walihada dikatakan hari itu hari al-hasrah, hari penyesalan. Dalam Al-Quranul Karim Allah menyebutkan yauma ya'adhdhu dhalimu ala yadayhi, di hari di mana orang zalim akan menggigit jarinya karena menyesal. Orang biasanya kalau menyesal gigit jari. Di hari kiamat nanti digambarkan orang menyesal menggigit jarinya. Satu demi satu digigit. Bukan digigit saja, digigit sampai habis. Kalau habis satu jari pindah jadi sebelah. Kalau habis pindah sebelah. Sampai habis pindah sebelah kiri. Nanti habis semua ditumbuhkan balik. La ilaha illallah. Nak menggambarkan bagaimana penyesalan yang tidak berfaedah di sana. Tapi untuk tidak tergolong daripada orang menyesal di sana, kita ada peluang untuk insaf dan menyesal di sini. Dengan bertaubat kepada Allah dan juga bermuamalah dengan baik kepada Allah, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah dan melakukan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa anzirhum yaumal hasrati id qudiyal amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Kita yang mewarisi bumi, kata Allah Subhanahu wa taala, wa man 'alaiha, dan semua yang ada di atas muka bumi ini. Tak ada siapa punya kuasa mutlak, ini bumi Allah punya. Siapa saja berkuasa di atas muka bumi ini mesti terhad. Pemimpin negara hanya berkuasa di negaranya. Dia tak boleh menguasai negara orang. Kepimpinannya saja terhad. Tak cukup terhad wilayahnya, terhad juga di dalam pentadbirannya. Dia memimpin, dia punya kuasa mutlak ke? Tak, dia kena jawab dekat parlemen dulu. Jadi dia punya keputusan itu dia bukan bebas. Dia kena dapat persetujuan 2/3 daripada parlemen. Pun juga terhad juga dia punya kuasa. Kalaupun dia punya kuasa mutlak, dia terhad dengan ajalnya. Ada orang berkuasa sepanjang hayat. Rustum yang berkuasa di Parsi mati juga. Firaun yang berkuasa mati juga. Namrud berkuasa mati juga. Mana ada penguasa yang tak mati? Semua mati. Walaupun kekuasaannya luas. Jadi
Tidak ada orang waras berpikir bahwasanya yang punya bumi, yang mentah di berbumi ini dia. Tidak ada. Orang tidak waras berpikir demikian. Allah berfirman, inna nahnu narithul arda. Kita yang mewarisi bumi. Kita ini generasi keberapa sekarang ini? Adakah kita akan kekal di atas muka bumi ini? Seperti mana kita ini mewarisi generasi sebelum kita. Yang akan datang akan menggantikan kita. Kita sudah tidak ada lagi. Yang kekal menjaga ini siapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Dia yang maha tunggal. Yang akan menjaga bumi ini terpulang kepada dia, nak ganti siapa. Nak dudukkan di bumi ini siapa. Hari ini kita ada di atas muka bumi, esok kita berada di dalam bumi. Hari ini kita duduk di rumah kita, esok orang lain duduk di rumah kita. Hari ini kita duduk di kursi yang diberikan amanah, esok orang lain akan duduk. Tak ada siapa yang kekal. Walihada, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, beliau bersama dengan kawan-kawannya pergi ke kubur. Jom kita pergi ke satu dalam perjalanan singgah ke kubur. Untuk apa? Bukan sembah kubur sebagaimana orang kata. Orang ziarah kubur kata sembah kubur. Kata Sayyidina Ali, ya ahlal qubur, inna azwajakum qad tazawwajat, wa inna buyutakum qad sukinat, wa inna amwalakum qad gusimat hadzal khabaru ma indana. Hai penghuni kubur, rumah-rumah kamu orang lain yang duduk. Pasangan-pasangan kamu sudah berpasangan dengan orang lain. Harta-harta kamu sudah dibagikan kepada orang lain. Ini berita kamu tentang apa yang pernah kamu lalui di dunia. Yani masa kamu di dunia, inilah berita yang kami boleh sampaikan kepada kamu ketika kamu pindah ke alam barzakh. Sekarang beritahu kepada kami apa yang kamu dapat di alam barzakh. Sayyidina Ali bertanya, bukan ingin mereka bangkit jawab semua pada cabut lari juga. Nak bagi tahu kepada yang hidup nih, ini yang di dalam kubur nih dulu macam kita di atas, sekarang ada di dalam. Dan apa yang berlaku kepada mereka tentang 3 perkara tadi akan berlaku kepada kita kalau kita masuk dalam situ. Jadi itu pengajaran life yang ditunjuk oleh Sayyidina Ali kepada kawan-kawannya tentang hakikat kehidupan. Inna nahnu narithul arda. Kita yang mewarisi, yani Allah Subhanahu wa taala akan mewarisi bumi wa man 'alaiha dan semua yang ada di atas muka bumi. Semua ditadbir oleh Allah Subhanahu wa taala, ikut dia punya kehendak. Yu'til mulka man yasha, akan diberikan kerajaan kepada siapa dikehendaki, akan diambil oleh Allah daripada siapa dikehendaki. Akan mengangkat orang yang dikehendaki, akan menghina orang yang dikehendaki. Terpulang kepada dia, ini dia punya. Wa ilaina yurja'un, kepada kami kamu semua akan kembali. Yang firman Allah Subhanahu wa taala, semoga kembalinya kita kepada Allah dalam keadaan yang terbaik. Ya Rabbal Alamin. Husnul khatimah insyaallah. Setelah diberikan panjang umur oleh Allah, diberikan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kubur kita bahagian daripada taman-taman syurga. Mudah-mudahan tempat perjalanan kita menuju kembali kepada Allah melalui alam barzakh adalah tempat yang lebih nikmat daripada rumah kita, daripada pekerjaan kita, daripada jawatan kita, daripada harta kita, daripada apapun yang kita miliki, daripada keduniaan. Mudah-mudahan nikmat di alam barzakh itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang mengalahkan segala kenikmatan yang ada di atas muka bumi. Dengan amal soleh kita, dengan zikir kita, dengan puasa kita, dengan menghadiri majelis ilmu kita, dengan membaca Quran kita, dengan bertafakkur akan Al-Quranul Karim, dengan berbuat ihsan kepada orang. Itu yang menjadi penyejuk dan nikmat di alam barzakh dan juga di akhirat. Semoga kita termasuk daripada golongan orang-orang yang diberikan oleh Allah husnul khatimah ba'da umrin tawil wa halin jamil ma'as sabat tamkin ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.